Tini millimillo la'aakkihu dino. Kowiicho koyinsoommori calla ikkikkinni mine mineho noohu baalunkunni dandiini geeshsha riqiwira dandaanno yinanni manna kawiino ka'iino woshshate wo'naalsha assinoommo. Kayi baalanka manna mitte addaraashera abbine ka'neentinni hasaawisa dandiinannikki daafira techo hasaawi manni hasaawe kaeentinni worawo faasho garinni baalunku halame Sidaami roso kayisa hasiissawo yitaati noonke. Xa hee'noommo deerrinni gobbate deerrinni heewisaanchimmanke naggi assaahu rosu amuraati noonke yine ka'neentinni jawaante coyi'neemmo deerrira dee'noommo. Konne shiimmaaddare haa'ne ka'neentinni la'nummoha ikkiro, boode boodere haa'ne ka'neentinni calla la'nummoha ikkiro rosaanonke gobboomu fonqolira heewisamaano ikkite ka'eentinni yuniversite eate widoonni nooti heewisamaanchimmanke lowo geya ajjinote. Tenne assitayi nooti maati yiniha ikkiro rosaanonke eelii hanaffe alira 12 kifile geeshsha daggayi noo garaati. Rossawo kifilla, anga noonsa uduunni, ofoltawo kifilla, rosuyihu qarqaru, hasiissawo tekinolooje, kuri ikkadda rosiisaano, tini baala sa'u doogoti techo daanno guminsara wossaanye coyubbaati. Wirri yine ka'neentinni la'neemmo woyte rosi minnanke hakko deerra diillitinote. Rosiisaanote ikkadimmano kakkaooshshuno yineemmo deerra dimarinoho. Massagono agarreemmo geeshshita dikkitinote. Rosu hasi'rawo geeshshi jirono gamba assine ka'neentinni rosu loosonke kaajjishate widoonni gattote nooti. Tenne coobba soorrinummokkinni rosu loosonke soorra qarrissaata ikkitino daafira kuyi gari keeshshano dandiineemmokki daafira techo woshshinoommo'neti rosu loosonke haaroonsine Sidaama ikkado xa ayirrinohunni roore ayirrado ilamanke heewisamaancho kalqete deerri heewisantawota gobbate deerri heewisantawota ikkadda ikkitawo gede assate baalunku hale hasiissiyota ikkitino. Kuyi daafira ayirraddu woshshattonke ayirrissine dagginoyi tenne millimillote bare beeqqaano baalunkunni tini hajo baalanka la'awonke. Tiyo woshshinoommo'nehuno bayiru coyiraati. Bayiru coyiraati. Sidaami rosira qeechanke fulaangummoro hee'ne hee'ne gaabbineemmo. Tiyo ani kaayyo afi're tenne biiro massagawo sooreessi gede baalanka halantinankera woshshatto assaate hasi'reemmo. Mayira kuyi gari hee'nammora dihasiisawo. Rosaanonke gumiweelo ikkite, rosaanonke rosse daafurte daafurte minira higgaata ikkitara dihasi'neemmo. Kalqete heewisantara hasi'neemmo. Kalaqqe loossawore ikkitara hasi'neemmo. Hasi'neemmoha ikkiro hasiisaawore aa giddeeti ikkitawo. Sidaami roso soorra giddete xa hee'noommo gafira. Saiha konne lame diro qoqqowimmatenna mootimmate injo horonsi'ne ka'neentinni Sidaamu roso kayisate lowo wo'naalsha assinoommo. Soorrate lowo wo'naalsha assinoommo. Qarru maati yaannohano bandoommo. Kayi qalxaawori no ayidde. Qalxaawori maati tiriha ikkiro lowo jiro hasi'rawo. Mitto lawishsha calla kulummo'neha ikkiro ninkeno qoqqowo ikkanke gede mootimma ikkanke gede mittete sette kifile geeshsha maxaaffa uminke qixxeessi'ne uminke atta'mine ka'neentinni rosaanonkera iillishate qoosso noonke daafira maxaaffa qixxeessinoommo, gundoommo. Sai diri waaginni kayinni maxaafa xa'mitinonkehu attame rosaanote iillishate mitte bixxille sette bileeneeti. Sada Sidaamaho kayinni diruyi afi'rawo bejete giddonni hakkeeshshihu digatawo. Mangistete kaaziini daannohu giddonni damooza baate kaentinni wole haja baalate gatawo hakkeeshshiha dikkawo. Tini yaa rosaanonke ikkadda maxaaffa Mittu mittoho iillawo garinni afidhe nabbabbaranna qixxaabbara didandiitanno. Togo ikkiha ikkiro halama gidde ikkitanno. Rossawo kifilla hiittoote tiniha ikkiro ikkadda dikkitinote. Deerraho ikkadda dikkitinote. Kuyi daafira xa ninkera qansichimmate sidaamimmate eeggo dagge no. Hakkuyi ka'a roso roso yineemmo, rosu bayiraho yineemmo, baalate safoho, safote kaimaho yineemmo, kayi kaima ikke diafawo. Hexxo mursiisaari nafa hoogiha ikkiro, anga noonketi injo hala'ladono heedhuha ikkiro, kayi baalunku halamme ka'neenti loosa hoongummoha ikkiro soorra qarrissawo. Kuyi daafira techo tenne barera hiittoonniiti loonsayi dangummohu? Noo qarri marichooti? Qarraho tiro marichooti? Hiikkuyi garinni halamme ka'neentinni rosonke kayinso ikkadda ilama kalanqo, heewisamaancho ilama kalanqo yitawote iima baalunku hajamme ka'neentinni hasaambo. Hasaambe ka'neentinni calla agurreemmoha ikkikkinni baalunku qeechanke fulleemmo. Rosu hajo mitte ilamara qansichu gedeno dagate gedeno baara hajooti. Rossino gobba dhagge macciishshineemmo wote rossino surre kalaqqawo noore lawaokkire hase noori widira abba dandiissawoti surrete. Jarmanete dhagge, Jaappaanete dhagge kalqete la'neemmo wote addi addi oli korkaatinni hatti gobba diigantinote yinanni hakkawaro. Tewo kayinni noo gobbuwa giddo egennotenna jirotenni heewisantawotenna no yine kiirranni gobbuwaati. Hattoo gobbuwa diigantinoti ka'e harancho yanna giddo ikka dandiitinohu qansichise buqqee horoonsidheeti yinannihu. Nookkire angate amande anfayikkire buqqee kalaqqeenna woxeho soorrineenna techo hakkoye woxe horoonsidhe woxu iima woxo lexxitaa, heeshshote iima heeshsho lexxitaa, injote iima injo lexxitaa, hee'rateno biiffiyota, woxu lexxiyota dureette gobbaati yinanniwa daggeehu qansichise buqqee horoonsidheeti yinanni. Rosu hakkeeshsha manna busulsaaha ikkeyo daafira annu annu heeshshono woyyeessi'rate dagate gedeno mittee halamme assinanni heewora darga gannayihanna gafa affino ilama ikkine sharramate addi addi darga marre leellineno dagate addi daga addi addi daga ledo hee'rawonke qeechi beeqqo ikkadimmate amande leellatenna ilamanke heewisantawo ilama assateno rosiyo qansichi lowo geya hasiissanonke. Sidaami techo haxo gotti yee su'misi baandiru gede woshshamaano deerra tantanote iillihu harancho yanna kawa kalaqantino ilamanniiti yaa dandiinanni. Albaa sa'u ilama seeda yannara assitino sharro qaraarate, cufanaho sabba buurte xiyyitu ledo xiiwantino, wonqotenni taanke goraadete taanke dolleemmo yite waaga kaffaltino, annuwanke labballimmanna worbimma minshaata di-ikkitino sharrote giddo. Kayinni hansaye guma abbite sa'uyya yineemmo wote waaga baatte sa'ino hansaye gumiwa coyi diiilli. Hansaye gumiwa coyi iillihu biirete sharrama hananfi woteeti. Sidaamu diishshote gede koshuu fule agarre yinanni hamba geeshsha kabbawe mangiste masise hendoyereno hendoyikkireno adha dandiinohu Sidaamu mitto ikke kai yannaati. Mitto assituti ise ma hayyooti yiniro, mitto assituti rosu hayyooti. Rossiyo ilama kalaqantu gedenso xaadisidheehu disoqqamaancho sokkeeti. Xaadisidheehu mine mine maaxante ofolte xaanfayinna sonkayi doogonniiti. Tini ronse afi'no egennonna kalqete daggano yanna yannate kalaqantano egenno hakko gari horoonsi'rate dandooti. Konni garinni alamete heewisamaancho daga ikka dandiinannihu ronsiro. Mitu mitu xa haranse la'annohu ronse diqaxarammo yine massi'nanni yaannohuno hee'ra dandaanno. Ronse diqaxarammo yine rosu mini uurra hasiissanno yaannohuno hee'rara dandaanno. Hakku aadde'ya afeeha lawoonke'ne. Uddire ha'ranno daafira, qodhe ha'ranno daafira, mannu ledo saano daafira iima la'nanni woyte egennaamo ikkara dandaanno. Kayinni rosu dihasiisawonke yee coyi'ri geeshsha hawanyaho. Hambe agurre roso Diqaxarammammora calla ronseemmo yaannono seekkine amande xa konne mine noo manni rooru manni oosichi rosaahu hiikkootine xa'minummoro woyyo rosi mineetine hallase masseessiriyo mannaati kuni baalu anenni ledo. Kayi ani ooso'ya rosu mine masseessoommohu guddu gedenso qaxarantawo yitawo lao dinoe. Qaxaramto hooggo, qaxaramawuno mootimmate ikko wole dureeyyewa ikko waannu coyi ikkado ilama ikkite fulate hajooti. Heewisamaancho ilama ikke fulate hajooti. Heewisamaancho ikkado ilama ikkiyo qansichi umisi sae woleho ikkawo. Woleho ikkawo geeshshi egenno kayi ilamate giddo buqqeete waama hasiissawo. Waammayihu rosunniiti. Ikkino daafira baalunku rosu Sidaama berono teyo hee'noommo iillishewonkeho, techono ga'a ilama hende loonseemmoho wolqate yee adha hasiissawo. Tennera Sidaamu heewisamaancho ikkaaha ikkiro ikkado roso qansichu afi'ra hasiissawo. Ikkado heewisamaancho ilama ikkite ilama fula hasiissa. Kunni garinni Sidaama rosu dhagge la'neemmo wote loonsiro Sidaami ayeenino dixeeho isi rooraho yaa dandiino. Techoo tonnu diri balla Sidaamu rosu widoonni isi noo hiikkooti nayita hakkawaro ani rosu biddishshi sooreessaati Sidaami zoonera roso massage laoommo xiinxallo assino. Assinoommo xiinxallo leellishshewonkehu Ajo batiro mannu yuniversite eaalla noona, kayinni hikiminnu dokitereete eaano manni kiiro ajino. Sidaami ilama batinyi gari hakkaanni noo ogummarano Sidaamu hala'le leellaa dino. Wole ledo galleemmo hakkawaro noonke qoqqowi gari la'neemmo wote ledonke noo manni kiirote Sidaama ikkinokkihu nafa hakko handaarinni rose fulino mannanna rosaano manni kiiro afi'neemmo daafira heewisiinse la'neemmo wote iimanna uullaati. Hanni isi xurata fula geeshsha noohu hikiminnu dokitereete maassame loosu iima noo Sidaamano hee'ro wolewa gobbate giddo noo mageya ikka yaannoha kiirate wo'naalloommo. Xiinxallote gaamo uurrinse. Hakkawaro noo huneeti afi'noommo kiiro lemiina lame ikkawo dokitera mannaati Sidaama. Sidaami ajjiyo daga kay mittu diri lemiina lame dokitera maassiissaa noo barraati hakku. Ninke shoollaa diri maassaminoha dammarreeti lemiina lame afi'noommo. Heewisamaancho ilama hixatte ilama yinummoro dureettete su'ma macca afidhiyo gini foonqe noose dargino. Konne dhaawate Sidaami gede hiitto ha'nayi hayyo malle kalanqoyi hayyoole rosinni Hayyoole rosi me''e kifilenni jammare rosaano ha'nummoro bilchaatte marte maatirike fattanante dokitereete e'nanni naxibe abbite ea dandiitanno yaannoha honse kifile jammarre ha'ne lossino shuqunna yinayita mageeshshi haa'ne ha'nummoro woyyaayitaati hakkawaro hakko gari haraawu Wolayittaho liqaho Tigirayete killilera Qalaamino yinanni rosi mineeti. Temokkiro ha'noommo kuyi lamu wayiti manna sonke insa haadhaahu ontaa ontaa beettooti. Ninke ontawo beetti haa'ne laalaa guminni te'ee daga ledo shorrine iilline danfeemmona Sidaami gede xibbenna ontaa haa'ne ha'noneeti ha'noommo. Xibbenna ontaa haa'ne shoolu diri gedenso maatirike adhitawo, maatirike adha jammartuhu ontu diri giddo xibbe dottora shiqisha hasiissanno yitaate giwe worroyete hakka barra. Kunni gari loonsoommoni xa ripoorte woraqata la''ate kaayyo afi'roommona ontu diri xibbunna lewu beetti e'ino dokter. Sidaami amande loosiinsiro Sidaamu daga garuulla massangiro ayini dixe'inote. Garuu massaga hoongiro kayi xe'inote. Xe'inose dargimma wonanku kukkulummohu dimannu hooleyonkena xe'e giweeti xe'eyonkehu. Xa teyo hee'noommohano la'neemmo wote xaphoomu rosu ledo nootenni bilchaatawa dihee'no. Niro mageeshshi ooso sayinsummo yaannoha taje la'a hasiissa. Gobbate gede mereerimunni sa'inoti ooso haammatatella Yuniversite. Sidaami gede sa'inoti macarrasha. Macarrasha Sidaamu surre bushsheennaati ikkinummo yitawoti massagote. Kayinni rosu di mittu diri gumaati. Rosu 12 diri gumaati. 12 kifile maatirike guma kuleemmo wote bire qaaqu kuni fidale kiiri barri jammare 12 iilla geeshsha roso qanaa lophi gari hakku giddo una ikkeennasi jawaate daggeyo fonqolo jife sai gari mare fiixooma afi'rino. Kunni garinni rosu loosi harancho yanna Sasu agani, leewu agani gaashenna badalate gede loonse soorrinayre ikkikki ajo batiro shoole onte diro loonsoyenna shuqunnoye gari mareeti hendoyiwa guma laala. Ikkino daafira xaa geya la'neemmohunni mereeroho rosu harinsho woyyitaa daggeyonti qolte hiiqqante ba'ino. Hakkii kae Sidaami heewisama la'neemmo wote rosunni heewisamawo bidi agure fulano xa. Darga agure fula. Darga agure fula dihasiissawonke. Wole gatteenna Itophiyu giddo noo jiro beeqqate. Mite kiirre kootu beenkayita ikkitawo, mite gutu heedheenna giddo e'ne beeqqinayita ikkita. Federaalete aqwaamera marre beeqqinay jiro di Sidaamira sonkayite. Noowa marre beeqqinayite giddora e'ne. Giddora eawo manna kalanqayahu kayinni manna soqqineenna sonkayiha ikkikki ikkadimmate heewisamme e'nay dargubba heedho. Kunni gari heewisamaancho ilama ikkate annu annu wo'munku aleenni kayi heeshshosi bilchaantetenni egennote massagawo gede assate tootayyaawa ilama ikkitukki amanyootu lossinoeta hexxo mudhitinota ikkitukki fafowa hexxo leeltawota di Sidaami qachira noo jiro ajjuete gunguntaatana Ameerika Aroppa isi maara dintoobotawota koye woradahonna qabalete shoomammayi leelleenna qarrammayita ikkitukkinni Tabaabberuti Mangistaatete geeshsha barre fanotete qodhitewota heewisamme kayi assa dandiineemmo yitawo ilama kalaqa dandiinummorooti. Sidaamu heewisamaancho ikkine gobbate jiro alamete jiro ita dandiineemmohu hattee jiro Sidaami idillichono kaayyo utu bikki mimmiitoho shiqqi assa dandiineemmo. Togoo egennaamma kalaqate wole doogo dino, roso calla. Dadda'lite duubbino dureeyye kalaqateno rosu safote. Wole doogoonni marte heewisamaancho ikkite uminsarano woyyaabbe wolehono woyyaabbinore ikkitanno gede assateno rosu hanafo hakkootilla. Koye ikkino daafira heeshshote qulfe garunni fana hasiissanno. Tenne hajo garu massaga hasiissanno. Xa konne darga leeltinoeri baalu taarikaawe adara noo mannaati. Ilama tenne zemenera ki'ne Maganu albaa qoleenna mannuno albaa qo'leenna heedhinoereeti ki'ne ninke. Konne ikkino daafira hiittooti roso massangaa hee'noommohu yaannohu gedensoonni Aradu rosu biiro sooreessi diru giddo sa'nummo garanna reekkisiinsummo guma tittirshu ripoorte abbanna la'neemmoha ikkawo. Kayi xaphi assine la'neemmo wote xaano halchinoyiwa naaxxisiisaawa didayinoho. Mitu mitu bikkinni bikkaanchi bikkine la'nanni wote xaano badhee ha'nanni hee'noommohu. Badhee ha'nanni hee'noommohulla wona lawishsha kuleemmohu disurre Sidaamaho ajjeennaati, diheewisama hoogeetina shuqunnoommo gara, amandoommo gara, seejjinoommo gara annuwano, rosaanono, rosiisaanono hakkii saeenna rosu mine shiqa hasiissanno uduunneno wonshine shiqishanna shiqisha hoogate ledo amadisiisame dagganno laanfeeti. Tenne taashshi'nammora hasiissanno. Hayyoollera loonsiha murci'ne loonsiha ikkiro hayyoollera dayino gedee gumi massagaano massagguha ikkiro rosaanono murcidhuro rosiisaanono murcidhuha ikkiro tewo la'nummo gedee gumi daara dandaannohu noota la'noommo. Hakka waro hattee hakko coye kalaqquri hakko coye haadhe guma soorrama gede assite massagguri hakko beeqqitu manni tewo heedhe hasi'noyeti giweno ganteenna la'a lowo kaayyo ikkitino daafira hakkoye coye massaggurino galantanna giddono hee'ne la'nanna albillichono hakku rosicho ikka gede kaima ikka gede la'neemmo barra xaandoommo. Mitto ragaa kuni hagiirreho sufisa hasiissaata la'nanni hee'nenni. Wole widoo kayinni rosu loosi eeli hanafe zeero kifile kayise amadama hoogiha ikkiro ma abbara dandaanno yaannoha xiinxallote kaima assine leellinshayi la'noommorichi masisaareeti. Masisaareeti kalaqe kae ooso kalaqe woyyaabbino xiinxallaano xiinxalla dandiitaata rossiyota fullahaano kalaqara dandaanno rosiisaanchi umisi fonqolame abbino guma keennanni wote hiittoo manna kalaqara dandaanno yitaati tewo la'nanni hee'noommoti masissaata ikkitino daafira ise aana baxxewo garinni loosa hasiissanno yitaawota massagaano deerriyano hasaamboommo. Mannaho iillishi'neenna mannu wo'munku umi umisi qeecha fula hasiissanno yinanni bare. ikkasenni aantete loonsayi loosira baalunku manni qaaqqisira ileyorira ileyo qaaqqira assaakkiri dino yitaati no. Umosino aanno hige qaaqqisi haragisira jiro heedhusirino qaaqqisi haragisira rosono qaaqqisi haragisira digiwaawo. Qarru hee'riro qarra tidhameenna woyyaabbeyo gobba oosichisira ragisira digiwaawo annunna amana. Konni kaimi aantete assinayire baala mannu adhe kae daarasi fulaa yitaati nooe tenne widoonni. Massagaanote widoonni noohu umihunni ninke umonke one kuni coyi soorrama geeshsha massangeemmo yitaata qaaleeti e'neemmo konni mannira. Macarashu geeshsha xa leeltu foonqe badate loonsoonni massagaano massagge badde konni gari abbite leellishshino. Kuni coyi soorramaa gede daga massagate rosiisaano, rosaano hattono rosu massagaano mitte halamate dagano kakkayisse kuni coyi soorrameenna la'nammo geeshsha hashsha barra loonse umonkeno une umonke aate aleenni damooza yinayihu umu gedensaa daannoreeti. Umonke une kuni coyi soorramaa gede ki'ne ledo mittee halamme loonse woyyeessa hasiissaanke taata mitto ragaa konni jawiidi qaale ateeti. Ki'neno konne qaale e'inanni ninkeno konne qaale e'neemmo taati jawate ninke wido nooti. Tini mitte ikkiteenna kunni calluyi goofaakki daafira umonkeno une egennonkeno mannano kakkayisate loonseemmo loosi hakko hee'reennayi ninkera hee'raankehu kayi damoozaho. Damoozankeeti loonse afi'neemmoha wo'ma koye qoqqowoho hee'noommohu qaru pirezidaantichinke kayise eela hee'noommo massagaano baalunkuy aganunniha wo'ma damoozanke uneemmo ninke. Yaa noonke jiro ninketi seekkitino daafira konne uune konne lawishshu gede uunay aanteteno mannu kakkansay halamme tenne massagaanonkeno taalashshu gari haadhe loosse jeefisate soorrate albinse loonseemmota takkayisateeti galaxxe. Teyo kayi xa baxxeyo barraati yeeti ani adheemmohu. Kunino maati? Tini assaaweno heedheenna, kuni mannino hee'reenna, togoo coyino hee'reenna, togoo ikkinayirino hee'reenna yanna adhine keeshshinoyite shiimare raa assitawotina timirtete yaa motorete yaate. Motore nookkiha makeenu diha'rawo, motore diadhawo, sayikileno diadhawo. Hakko gariiti hadhannohu. Wole gobbara di-intanni sagaleeti, dihee'nanni heeshshooti, dijirote, jirote yaa timirtete teeti adhitanno. Jiro daggannohuno timirteteeti. Heeshsho woyyaabbannohuno timirteteeti. Xa kageeshshi manni woyyaawinohu ispirto hatteenni tsaafe itanniiti ikkiina isi hooggoommero itawo doogo dino. Hakko gariiti baalunku la'annohu. Kunni daafira xa tini aye woyteno aye woyteno ninkera haqinenkeno shiimate, gobbankeno shiimate, sifaateno batidhinota dikkitino. Wolu manni taala hasi'nummoro timirte tamaara noonke. Aye gobbara wona abbine kullinke jiro mare itate dancha wuxeete abbine dhoonse marre e'neemmo. Dintsete maraxe eessawo haqimera ninke dee'noommo. Haqimenke hakkiya dimassitino. Hakkuyi daafira Itophiyu giddo noo jiro umose baala marre karsamme itate tamaara hasiissanonke. Baqete timirte tamaara hasiissanonke. Marre ka'ne ayennino anjummokkinni aye ledo taalle marreenti widiidirre e'neemmo doogo dhoonse e'neemmo hoole afaankehu dino. Gobbate darajino marre ea dandiineemmo. Haqimenke fadhatto. Xa kayinni tini haqime ajjiyo gobba mitte silte kalaqqe hara hasiissanno. Mitte yaa hattino timirtetenni seekkite xa tini Hindeoo gede dambete timirte tamaarturo Hinde xa aye gobbara adhe tamaarsiisahu timirte seekkite tamaarteeti. Hakko garinni koye tamaarre dambete sanaxxaltewo ooso fushshiniro tenne gobba wodaaje ikkitawo aye gobbano baalante. Mayira egennote hadhiyotene. Hakko daraji harateno te doogooti harissahonkehu. Xa kayinni shiima buunxe seekkine la'nayiti lamewa bande ha'niro danchaho. Andenya ise rosiisaano mageeshshi biqaate no, mageeshshi geeshsha hadhino, xa kunni gari ha'nummo yinayitano baddine lamewa hadhiniro danchaho. Rossaarino ise mageeshshireeti dambetenni wuxxeetaamma ikkite hadhawori mageeshshireeti yinay bande la'nay ha'niro Baqqa qarru noo bayichi hiikkooti yinanni ranke marre iilla dandiinanni. Hakko garinni ha'niro danchaho yitaate aneti hatti mitte assaawe. Layinkiti shoole timirte woro seekkine cammanqe ale qolle fushshiniro, shoole gadawe assine hakkiicho cammanqe ale qolle fushshiniro dancha wuxeete afi'nanni yitaate aneti nooete. Hakkuyi ale sa'eenna wuxeete abbitawo ooso fultawoti shiima ikkitawo. Lowo ooso fushshate shoole timirte woro cammanqe fushshiniro danchaho yitawo. Ti'i kayinni timirtete yinayiri jironke heeshshonke baalunkura timirtete darajilla baxxaan hattee biiri amadikki saeyo dino baalunku hige daraju baxxaa ku'u wona nayi gede harawo ku'u ge hakko mare irkire sae harawo baalunku hattee biiri amadikki saeyo dino. Hakkuyi daafira xa coye baala ki'ne wona guddinoyena xa wussaanete widira hingeeti ha'nayihuna techo barri liyye ikkiwa ikkano koye xa Sidaamu kilile. Konne noohu xa baalunku tenne tirro yee wossane ammani kawa xa koye baalunku wussaane seera. Mittu gatikki amaraarete cibbire koye dayino damoosu intayihu yaa gobba salaame ikkituro letafe. Xa konne sammite gari wuxeeta abbitukki tamaarte fiire dayihu baalu koye ita aannoni hakkoye damoozano angayi ba''awo. Kayi tikikkilete tamaarte fultiyore heedhuro fulte hadhawo koye ki'ne la'awono dino baalunku kowiicho hee'reenna fulte ha'ra dandiitawo. Xa kayinni woxu anganke hee'reenna jiro anganke heedheenna qarraataamma ikkine calla leellinayiti hee'neemmo. Buuro mine wodhe bijaaje ettue yaanno manchooti. Jiro kayi anganke no. Hakkuyi daafira tini xa assinanni millimillo hattee siraxxeteno irko ikkitaate. Hatti timirtete minna minne baalare assine doogo qolliro hattino siraxxeteno irko ikkitanno. Hakkuyi daafira ani xa wolere seedise dareemmona koye noohu baalunku teyo qaale ikki mittu fula dinooti. Tenne ammanne wona e'noommo, tenne ammane ofollate manchu. Mittu manchi baalunku ani konneeti ani konneeti dinayi komine e'noommori baalu pirezidaantichikki jammarre qaale e'neeti fulleemmo. Hakkuyi daafira ani xa wolere wona nayi wona gudiyona kapho nanqe gedena qarra e'nayikkire sarraatanyu kaphaari dino yiiro qaale ewa dargaho haa'nayi. Ninke kaphine fulle no qarrammeemmokki gede timirti biiro Hasidhu bayicho maraxxe uyitu bayicho ani wo'ma timirtete mine mine eemmo. ትምህርት mine ጽዳቴ agarre ishincho hoolle hakkawaro awodaadarre uyinanni maati timirte mine woyyaayo rise mircho haa'ne silxena eessine promotion hattee callaati hattee loonsayi daafira እርግጥ ስርዓቱ hakkawaro marra wolewona ትምህርት አመራርene ህዝቤ ተሳትፎ assineenna ishinchu foo gede assineeti loonsayi sa'noyi hattee risemire ሁለት መቶ sajju lame xibbena sajju birrinni risemire ikkiro lame xibbena settara onte e'nanni hakkoye afirate manna biddi assine loonsayi gari lowo geeshshaati. Commitment no halaale kulate ikkiro astamaareno xiinxalte loosso hakkawaro lamalu woradi noona sidaami zoonneeti fullaayona hakko dagge insa la'awo yinanni woyte ikkine qarrammayi gara lowota laoommo. Kayi xa ninkera galatu maganoho galona wo'munku woradi giddo timirtete mine tsifate mine no, shoomantiyori no, supervayzere no. Halaale kulate ikkiro sase timirte mine xa mitte supervayzere no tawa ripoorte macciishsho. Halaale ikkiro halaale loonsummoro ilammoommo gobbaati ilamino woy akkaweete Sidaami giddooti lophe ilaminohuna sase timirte mine halaafinnete adhe soorra hooga yaa lowo qarraati. Wodani xiinxalla hoogate. Xa xiinxaltino hedo konni ka'a hiitto assine promoshine uyinanni yinanniti zirzire shiqqino. Timirte soorrora lamu coyi maseretawe coyi no. Tamaare astamaare labbawo yinanni. Woyyaaweyo astamaare no darga woyyaaweyo tamaare kalaqantanno. Konne mereero xa siraatu abbehunni mito dippolooma doogote hedhine dippolooma lenoyi digireno konne abbaaza'na samine hedhinanna su'ma zaaffa rossawokki astamaare umise hiittoo ooso kalaqqawo? Xinaate tenne aana dambete assa hasiissanno. Loosa hasiissanno. Lowo xealcho calla didaggawo. Konne xinaate assinoommo konne daggawo. Assinoyi xinaateno hattee masaratenni eela dirre konne kililete heedhinoyi ammaraare jammartine woradu ammaraare dambete dagganfe timirte mitto marcho labbawo woxe calla hone chilootunni Aqimetenni egennotenni marradhiro soorro kalaqantawo. Wona destinino lamu sase diro loonsummoro Sidaamu giddo kattee soorro abbinamora chaalle. Aja xa mannu hayle dajjiyonke. Astamaare fillaagote loossa dikalanqo dikalaqantino. Mitu mare gaxarete nafarasi ofolle baatto loosiisiro beetesaba loosse yaanni baatto loosiisiro. Sisteme ise fattashe la'nayi noori heera hasiissanno. Tenne manna soorro abbineemmo yinummoro ilameyo hakko loossooti yaa dikkino. Uyinosi yanna iqqide shiqishire hattee iqqide masareetinni tamaare konne abbitaho uyinayi fatana yee loosawo meyo dambete kagattara hasiissanno. Halaale ikkiro konne xa coyira calla ikki konne coyiri mannino timirtete no zarfe gashshootuno daggafawo gede pirezidaantichu dagganfe ha'ne loonsiro lowo xa sasu shoolu diri giddo hige timirte dagge tonaalamete gawa'litaano ikkiro tonaalamu dirooti kaftenya wuxeeta anfayihuna eelaani kayinni illete leellawore loonsammora chaalleemmona hexamanju ayidde'ya tenne gobbara wona kayissinoe ninke hizbe lowote noonke baatto shiimate ተወዳዳሪ ikka alame ተወዳዳሪ ikka ooso kalaqawan gummoro xa kuni qarru balaxaano kinchu marichi daanno chilootunni marra'neena chiloota afirino manni kalaqama hogaa woyte mulla calla iteemmo looso yyo yaanno kalaqamaho eeli jammare tenne afee fulawo gede assinummoro ga'a iso agure isi looso hasira agure anna amate ikka looso kalaqqa tuulde kalaqa hasiissanonke konni daafira xinaate'ne masaratenni ninke gonne'ne yineemmo ምናልባት xa ትምህርት ፍኖት ካርቲ wole በሀገር ደረጃ አማርቾ ያንዶ አፋ ጉሞሮ ህዝቢ አሳታንፌ wo'munku maabaru giddo hee'noommona annu beettisira kaa'lawokkihu dino beettosi tamaarawo hakkoye kaa'le loonsummo tini ba'ino timirte mine mittu dirinni wo'ma xigga assine gundara chaallayi afi'noommori ninke noonke neemmo yitino oosonke wona ite gede aneti xa konne Addis Ababa konne Hawaasa tamaarta ane roduuwi kayi wona itininte gede fano darga ofolte tamaartano konne xa hee'noommo giddo gashshooteho dangoommo shiima mannaati 5% annoni woyyaawiya dange hee'noommo 95% ikkitawo ninke ayiddi ninke gari hakkooti noohu wo'munku tenne adhine dirrinummoro gashshoote hee'noommorino ise loonseemmo ayeraati ani saeemmo kun mittu manchi xa konne diro heero lemo ontaa leya dirooti lowo assine la'neemmona ትውልደተ ikkawore ማስታወሻ tunge sa'neemmo gede wo'munku commitment hasiissawonke dambete qasaqqasa hasiissawo hizbe dambete tamaara beettono dambete astamaareno aqimen loonsummoro መሰረታዊ ለውጥ ያብኔሞ uyitinoera kayinni dayeemmo woyte shiima afiroomma tuqqate ontawo kume xaanni uyitawo komitera uyeemmo. Togoon qinnaaqe gamba assinanni kalanqo wole widoonni meessi widoonni assinanni assino yinanni kuri kuri buusamme assinummoro loosamaareeti. Hakkii sairo wona worri komite istiraateeje timirtete biironni adhite loossaatera annu miila ikkeemmo daafira duucha hizbaawe niqinaaqe marra'nayino ledo hee'noommo daafira ledo'ne loosa dandeemmota እርግጠኛ tenne tenne madirakera ikke qarru lowo xa mangiste mangistete umi qarri ammaraarete qarraati wonanite gede hedote qarraati commitmentete qarraati hakku gedensaanni hizbe mobilize hiitto assinayre tini umise iqqidete marra'antinota ikkitino daafira wuxeete abbitinota ikkitino daafira goofeyokkihu loosuno hakko gunde maskaramira umi umi miraafe gunde layinki miraafe mitte bilooke mitte layibirerenna mitte wayi bale umate xa fande afalalagge afi'ne wayinnita afi'noommo ti'ino wolu wolu gataanko heerara dandaanno yineemmo macarasha umi feeze gundeemmo woyte daggine maasidhinanke gede kawaanni woshshatto asseemmo mitte hatteeti layinki meeshsho tenne komitete ledo komitete addarajaajete adhoommo ledo loosate yaw daddalano riqiwoommo daafira asseemmo memiraanete aana loosa hasiissanno insara jawaatanna koe bada hasiissanno silxano hasiissanno shillimaateno hasiissanno tenne giddo konne baala assinanni giddo jawaatuno noowe jawaatano ርዕሰ መምህር ነው፣ ትምህርት አመራር ነው፣ ወለ ነው ሽልማት ስነ ስርዓት heera hasiissa. Tini መዋዕለ ሕፃናትete loonsanni pirojekte astamaare ikkoommo daafira no gudde gudise coyi're afeemmori dino, kayi leellaere shiima shiima looseemmo, loonseemmori albillitte kaayyo hee'nonke daafira hattee giddo looseemmona መሰረታዊ ikkewori ani ane ammaneemmote መዋዕለ ሕፃናት kayinsummori ወሳኝ oosonke tamaarta wolete ammaraarete woluyite jawa daganke kayinni timirtete timirtete qarri timirtete goodhe noonsa eeli jammara hongummo tini ooso tamaarte ka'e aaninke heewisamaano ikkite kalqete jiro adha dandaa hongiro ayidde ninkera gobbanke shiimate ooso egennote fushine egenno exporte assa dandaa hongummoro dimuna calla gobbanke shiima ikkitino daafira ኦሮምኛ rossino ooso አማርኛ rossino ooso እንግሊዝኛ rossino ooso sidaamኛ seekkite ba'aansakki gede amaxxitino ooso sidaamu konni qarri giddo qaale hunnanna bude hunnanna sidaamu qaale amaxxe keeshshihona qaalu dirosohonna diloosoho callaati heerateeti hasiisaahu aanaho mayra qarrante oosonke oosonke ooso ilammommowaatina qaale woreno ledde rossawo gara kalqete jiro saamine sidaamኛ ronso daafira marre daafne sidaamu giddo no jiro wussin ነው እሱ ያልቃል። እንግሊዘኛው afoo dandaasiissa amaariñu afoo dandaasiissa oromiñu dandaasiissa seekkite islaanchimmate konne assate kayinni mangiste commitment e'uro ninke dandiineemmo yitaate hatteera eelaa fidale badde ooso daa hasiissanno mito woyte Addis Ababa koye hee'neemmo daafira hige affinoyina ooso addi addi ilammo daafira cirrete haa'ne abbine lee kifile abbine qaaqqo mitte kifile eessino Addis Ababa ani kulayi noommo dino afeewor qaaqquullu afeewor dino ትውልድ እየሞተ ነው ያለ ወንድሞቼ loosa hasiissanno kuni ትውልድ reyiteenna ninke ትውልድ tini samte ilantayi noona egenno afidhinokkiti ilanturo ga'a tini gobba gobbate gede hee'ne dandiineemmokkita hasiissa qarra konne digashshoote calla worreemmona ninkeno duqqa hasiissa qarra baala hasaawe digudeemmo ane wido asseemmo alattanna balaxe እምነት'ya amma amma giddo'ya adhitaahu መዋዕለ ሕፃናትን ማጠናከር ልጆችን ከታች ፊደል ማስለየት hakku gedensaanni xaabe ooso ninke Addis Ababano tamaarsiisin ናዝሬትን ተማርሲስን ኮይኖ ተማርሲስን ከተማው ገጠር ተማርሲስን መመዘኛ ውጤቱ እኮ ማትሪክ ነው። አዲስ አበባ mayra sa'aw Awaasiri mayra sa'aw ninketi mayraati ooso woffiteehu sa'ate xissiisi'ne fulasiis hakko daafira umi yannara eeli jammarate mitte amandoommo pirojekte wonditino layinkimeeshsho Alatta lame qawalera umi tenne umo መዋዕለ ሕፃናት lame qawalera looseemmo Daalleno lame qawalera industirootu noo daafira hakkono looseemmo uyinke saatera aate qixxaawaho lowo geya galateemmo. Isi hiitto assine wolu wole killile ledo mayra deewisiisi'neemmo oosonke mayra wole killile assidhawo gede dassi'neemmo yine killileno ikkinummokki qarru giddo hee'ne hexxinoommoti xa techo kayi guma laalte woleho assineemmo kaimirano lawishsha ikkiteoti hatte yannara dancha ajuuja balanxe kalanqoyi daafira assinoyitena umi daraji tennera lowo geya galaxxe saeemmo. Hedi mannirano hedo abbi mannirano tenne massage kaentinni techo jawa guma illenke la'neemmo gede assihura lowo ayirrinyi nooe lowo geya galaxxe saeemmo. Laafa killile dadhinoyi laafa akkawaawe daxanna'inoyi aqime'ne aqimenke alee ikkehu ledooti martine ka'ineentinni xiinxallo assinoonniti. Tini yaa mayyaate ninke ammantine daga'ne ammantine dhuka'ne ammantine layinkita dammo kaajjinummoro tenne fulleemmota ammantineeti. Tini leyyatti assadheemmota gille'ya. ምክንያቱም tenne yannara Itophiyu yaa umi darajira Itophiyu daraji umi darajira nooti jawa killile yiniro Oromiyaho. Oromiyu kayi mageeshshi bejete mageeshshi daga mageeshshi jiro anqasaaqasaho yiniro baalunku anfoommote. Konni manniwi lawishsha adhine ka'neemmo yaa በቃ looso loossine guddino gedeeti ani asse deemmo. ምክንያቱም kuni manni hiitto asseeti hedosi soorre mannasi soorre jirosi kakkayise mannasi kakkayise laalaachishe hangaarsiise kaentinni Rosu iima soorro abbihu Aggaaxaame anankarro Oromiyaho jawa wuxxeete abbitinohura gamba assine shallammanna la'anni lae giirama galoommo. Techo xatte hattee malseeti afi'roommo kawiicho. Abbaaduuri gamba asse mejemmera togoota isooti jammarihuna hattee gamba asse xaa geya ontunna leyo dirinni lawuxe abbitino ooso hattee taarike tittire xaano kaffitenya wuxxeete abbite maassantinore hakkuri kakkayisse shallantanna hakkuri kayi wuxxeete tenne abbate hiitto ikkite hakko daraja iillitoro kulanna hatte ooso gama baara widoonni Ameeriku gobbara wuxxeetensa sutte ka'eentinni hittasaano ikkite hakko gattinota baala kulanna wodani'ya hagiidhanni bayisi baona ninke ninke togoota mamoote hendeemmokka yaanniiti laalaata galoommo tewo kayi kawiicho dagge tagbaaraawe ikkituta ane wodani'ya tashshi yiino. Ikkado roso rosino beetti diumisi calliho, diakkawaawe calliho, gobbayaho. Duuchare effi'rino beettooti afi'neemmohu. Moora effi'rinoha, cee'ma effi'rinoha, loosoho kakkainoha, egennote kakkainoha, umosi soorre manna soorrannoha. Konneeti afi'neemmohu. Xa duucha woyitewe xa duucha woyitewe uluullote giddora e'neemmohu looso hooginannihu loosu iimanno mitiimma hasaambeemmohu Balaxe kaeentinni rosi woyte umosi tamaammanikki rosinnoho. Hashsha baqqe kaeentinni anabbawikki rosinnowe. Ee hoogiyo daafira wuxxeete ajjeyo daafira guranna qiniite lae kae wonshi'rinnowe. Hakkii sae babbaxxeyo babbaxxiteyo timirte minna marre ka'ne e'ne Mitu woxu hidhe kaentinni wuxxeete afi'roommo yaanno mannaatiwe. Kayi tikikkilenya oosicho, tikikkilenya ooso eeli jammarre fille, eeli jammarre toyikkine kaanse kakkayinse ka'neentinni abbinummoro lawuxe noolla. Koye ikkino daafira ani xa heddino hedo lowo geeshsha hagiidhanni woxuno wolqateno heedhu yanna'ya baala tasattafeemmo. Xa kayi tennera ontawo kume eemmo, galaxxeemmo. Abbitinoe hedo faayyate. Xaano hedo hedo dancha loosi'ne keeru hee'neemmota, qaenke keere heedhaata, jironke ninketa, ani loosi'roommo fooqe aneta ikkitaahu wo'munku ite galaare afi'rirooti. Hakkuyi daafira abbitinoe hedo xaano togoo hedo Oonke hige malu wo'manka rooreho. Malu noohu mala malaminohu booto gorreenna mala hoongohu adde gorre yaa Sidaamuna malama danchate, malu lowore loosa tenne hedo abbinohura hige Maganu maassi'rosi xaano hedo wole kalanqo mayiraati ninke uminkera xaqqantaana xa shiimunni ani xa wo'munku mayike haara gabba''ahura wona cooraare wo'munku coorino wo'manti dassitaate ani ledeemmoti lamaati qaekki jirokki keere ikkitara hasi'rittohu teera badhe higgooti yeemmo ani shiimunni xibbe kume eemmo. Oromiyu killile marre la'neemmo hakko loosu hajora ha'nanni woytena Lowohunni kayinni meessira qolleemmo xissiisi'neemmona, ki'neno xissiisi'ne la'ine qoltine sayissine ninkera qoltine galaxa assitinohura lowohunni yawu halcho'ne mageetero tarada'ate direenga'noommo daafira lowohunni hakkunnino lende galanteemmo'ne. Hakkuyinnino bayirse demmo hayyoole timirti mini missaale ikkeyo missaale asse kayisateno Tewo macciishshinummo garinni yawu qaru gashshaanchi asse kayisewo coyetina konnirano Maganu ahunim uyinohe egenno xaano lede batisohe yeemmo hasireemmo gilla'yanna xa hakkii saehunni gilla'yanni ani shiima shiimare beqa giddo abbisoote kaehunni shiima shiimare asseemmori noona kuni kayinni techo kayinni hizibete kakkaooshshe ikke kae xaada woyte anera silke dagge iillitue woyte lowo hagiirreeti kaeti tenne hajooti kae dawummona Hakkuno maati? Shiimunni koye umosi la'nummoha ikkiro ooso yuniversite tamaartay uulla listiro fiitay ikkinayikkiwa ikkite loossaari koye umisi bae ooso no ninke ooso yuniversite tamaartay heedhe loossaari ikkite xirate assita gari giddo etawana xa hakkuyino kae umisi xa koye ani sajjina lame ooso geya koye listirore kaa'le assoommori xa tenne Hakkuyi giddo mittichu Tafarkeellaho looso amadeerenna xaadummo. በእውነት ነው የምላቸው ውስጤን በቃ ዊጤ ማሰሙባ ዳኮ በራዲ lekkate guluphe uwe injeeru አናጫ masitay roota kawicho yeenna በጣም ውስጤ አለቀሰ። አነ ሶሙር shiimareetina ግን kayinni giddosira macciishshameessiri loworeetina hattono xaano koye katamu giddo zuuri kaa'lineemmonsa ooso babbaxxitino base noorin hattoorino loworeeti noorina mimmito qaangeemmo barra ikkasira lowoonniti anera macciishshamaayo hagiirruna hakkiinni saehunnino ane xisiisirate xako anera site no garbicho lellawo no sayitera qaaqquullu tonne diro ikkeeri tonaa mitto tonaa lame diro ikkeeri ikkeensari kifile aakkirino mayinni mitu anna ama hoogiyori babbaxxewo timirtete ትርጉም eensakkiri mararsitaari no ane ooso kayi tamaartayi noohu woyyaaweo timirte mine hikkoti yaanni dirunni woyyeessa tamaarseemmo hakko kayi insa la"ate ille hilini'yara ayirreennae umi'ya tenne togo assaawenni kae gille'yanni yaw shoylote ooso umi'ya timirte umi'ya ግንባታ asse umi'ya mine ዩኒፎርምንሳno uddisiisensa አስተማሪno qaxareenna xa hakkuri ooso garamaan wona meseretete hasiisaanketi yineemmo xintaho xintu nookkiha minu mine dikkawo tamaareteno xintu hasiisawo ninke መዋለ ህጻናት sase diro qaaqquulle tamaarsiinse ka'neeti አንደኛ ክፍል eessine hee'noommohu gaxarete noo ooso kayinni tunsite noonsari marte e'e barra kiirte dironsa kiirte fulta ikkina ትርጉም dinonsa xa hakkuri qaaqquulli በእውነት ነው የምላችሁ ለታሪክ ለምሳሌ እንደው ተው mitto hara boomuro yaanno naanku ra ikkayi no mayira ABCD kiirta gara haa'u kiirta gara quxura kiirta gara tayxeti la'eewu mitto dirootilla niro awwanji saatira jammarella akka woyte rahe aggana ba'ummo rahe iillisheeti hakko shoyilloo ooso timirte iillishoommona xa kayinni assine hee'noyiti ki'ne kayissino kakkaooshshi lowota assate kakkayise ani wolere assa ikkikkinni jammaroommo gari lame diro hakko keeshshishensa sayikki diro መንግስት ትምህርት minira አንደኛ ክፍል ለምን xinta waan hosiisaahuna xinta loosiise sayisate ነበር xa kayi assitino kayissino kakkaooshshi lowohunni lowo harate anerano kakkayise daafo wona መዋለ ህጻናትና xa kayinni ትምህርቴ መደበኛ ትምህርት mine hakkiicho garbicho uyiniha ikkiro umi'ya gille'yanni መታሰቢያ የሚሆን ትምህርት ቤት ማለት ከመንግስትም ጋር ያልትን ዞሮ ዞሮ መንግስት ነው የሚያስተዳድረው፣ ግን ግንባታውን እኔ ግሌ አላው ግንባታ garbicho yeemmo woyte hakkiichi lowote mannu egennote ajeeho tamaarewo lowohu difulewo tamaarewo fula hasiissawo aqimeno ajee mannaati lowohu noohuna hakkiicho timirtete mine mineemmo bayicho woradu gashshaanono koyino daafo bayicho uyiteennae gille'ya timirte mine ከአንደኛ እስከ አራተኛ ክፍል ያለውን ትምህርት ቤት umi'yanni looseemmo umihunni mitte hatteeti layinkihunni adaare timirte mineeti yinannihu xa tini maati Loosubbate zarfenni mite mite woradda hareemmo woyte lowo geya yaw qaaqquullu seennu roduuwankeeti kayi tamaartaa timirte mine lowo geeshsha giddo yitaarichooti. ትምህርተቴ ስታንዳርድ ወርዶ requirement ተሟላ ይሄ ደግሞ ወረዳተ giddo ነው የመማሪያ ብሎኮች ብቻ ናቸው። kayinni qawallate gadire la'nanni woyte no timirte mini isino dino noohuno kayi lowo geya mararsawo mitte ge arbegoone አካባቢ afarsa lamatu yinanni qawale ha'roommowa deerri deerrinsa mannu aqimensa likke xa'minoricho amwala'a kayinni birra fushshedharichi amwalate shimare kabbadansa daafira hattoo qarrubba leeltawo እግረ መንገዳ ደግሞ ሄዶ mannu fulawo jajjabbu annuwinke oosichinke roso daa hoogi tamaara hoogi kaysaarichi lowo geya mararsa birra waaxxa'noommo xibbe xibbe birra ብቻ ከአሪchi giddo yitaarichooti ያው haroomo woraddate mitto hakkoye woradi giddo mangistu ne astadaarchirona hattee giddo kayi noo rosu biddeeshshu giddo marra'ari baalunku qawallate gadirite loossa loosi lowo geya dassi yaanno umayite eo'ne yuummota yaw qorqorrote zarfeetitenna xibbe kuma birra fushshe hakkoye qorqorro hirrayiricho assate loosooti yaw hakkoye hananfoommohu hakkuyi albaano bansi akkawaaweno togo memmaaru bulooke ajjewota wo'ma memmaaru bulooke hakko gari loonsoommo yaw tini loosa ብቻ ሳይሆን mitte sokka sayisa noosireemmoti anino qaale eentinni uyineo yanna giddo loose asirakkaba hasireemmorichi heerawo woraddate noo gashshootu astadaaretenna biirote zarfe loossari lowo geeshsha loosa dandiitawo tinino yaa mayyaasereeti qawallete geeshsha ትምህርት ዘርፌ ከተማው ነው manni aleenni ገጠሬት ነው manni ስለ ትምህርት በጣም ነው የገባቸው። አይ ማንቺ ገጠሬት ነው Oosichi'ya rosu mineeti yineenna ayerichono buuyyote mine mi'nayi buuyyote mini xeise rosu minira massa hasi'ranno. Sidaamu giddo noo annuwinna amuwu la'nanni woyte bexaam mararsanno. Kayi tenne likke gari qawallate giddo noota woraddate gashshooti hakkuyi gari sekke loosiro yitaata hedo aqarramammoraati. Ninkenna ድርጅቴንke su'mi ስታንዳርደሲ አሟላ ኤወታ 5 ክላስ ያለው ቢሮን ያካተተ ስታንዳርዱን የትምህርት መመሪያን ኳሊቲ የሚያሟላ ቅድሚያ ኡነ ወራዳር ሲዳሙ ግዶ ነው ወራዳ ቀጨተ ቀጨተ ጌሻ መኪኑ ያዳንዳነዋ መሰረታዊ መኪኑ ያዳንዳኖ ርች ባይችለ ሳሴ ወራዳር tenne sase bloke minate qaale e'neemmo shoolu agani giddo loonse አስረከምቤሞ እኔ ካሱራ galateemmo ምናልባት albaani gatisoommori nooha xa ane oosono hizibete oosono anetena xeoore wonsha hasiissawo hakkawaro xeoore xa wonsha hasiissawo ninke wonsha hasiissawo yitaate jammaroommona jammarummo saatera ayi ninke manni amadiha ikkiro onte agana disa'awo yino manni hakko jammarummo woyte kayi Maganu kaa'leennae danchu garinni xa woyte woyte hindiido daggaae ምናልባት ooso dancha wuxeeta abbite looso e'e daggewote anninkete daggaa woyte lowo geya lubbo'ya hagiidhitaa mitto coye loonsoyi looso ofolline la'nayi woyte diafira callatena dicoodha callatena loonsoyiri hagiidha umise mitte jirote ani xa tewo ki'ne abbitinohunni lowo geya hagiidhoommo sase beetto abbireyoha lame kaffalshiishe mitto natsaati tamaarsiseemmo hakkoye sase beetto abbire lamuya kaffalate damoozasi agadhe barra sae kaffalawo dawa xaena loonseemmona hizibete mittu mittu baalahaft yinanni woyte umisi jiro calla labbaana jiro tini hizibeta ikkiteewota afate hasireetina lowo geya dassi yeennaeti raayoommona mittella kayinni kulle hakko qaagiisse saeemmoti shoolete geya jammare tonnete geya iillishoommonka wona tonnete geya iillinshoommona ትምህርትete mine gilleeterano ikko ayewano ikko tamaare አንደኛ አንደኛ fuleha natsa tamaarsiiseemmonka hattee yanna natsa tamaarsiisanna ooso gobeze ikkitaye hadhawo kayinni mitu moraale janaa coye ninke baalaftete baalaftete mineeti yinirono mangistete minino mangisteno hizbetete agelgilote uyitayi ninke baalafteno ikkinummoro hizbetete agelgilote uyineemmo gobeze gobeze ooso daggaa woyte gillete timirte mine hayyoolera daa'ne fattanante uminsa egennoye sa'ara kaayyo diuyinayinsa di ane beettootina hizbeya tamaarsi hizbeyo yaw ane beettooti ikkeyo daafi tennenni shiima moraale moraale ganantanna tonnetenni shiimare ziqqi assoommo dancha gede asse uullayi kayise honse sette iillishireemmo yite settete honse sa'ne kaayyo afi'neemmokki gedete mangistete minira gobeze ooso anete hadhaa woyte anewa daannohu hakko gatawo kayinni anino jawaate hareemmo gede timirtete mini gillehuno jawaate haraa gede ooso meessite uminkete uminkete annuwankete na tenne kaayyo kawaa hinge amandankera hasi'neemmo timirtete mine badhe qola yoroommona xa kayinni danchu gari amada hasiroommo daafi tee qaagiissa hasireemmo maamalkachano eessiroommona wole kayi kula hasireemmoti lowo geya dassi yaannohona woradu giddo noota anna ama afidhinokkita baalanti shabbadiini giddo noota wolu woradi daa hoogara chaalaa daafi shabbadiini giddo ama anna afidhinokki qaaqquulle kilaase kilaasente lame lame natsa tamaarsiisate lemoo kilaase nooro shoyilloo beetto tamaarsiisate natsa mitte bilooke timirtete mine xa kunni lamu agani giddo ledate anino iqqide mangiste amaxxitaa gari mangiste ikke amaxxoommo daafi kunni shoolu mannu lamu agani giddo iillisheemmota jammarayi noommo daafi wo'ma timirtete mine mineemmo yaate chaaleemmona kawaano anente amaddaa daafi mitte bilooke haranchu barri giddo bayicho uyiniha ikkiro Sidaamu giddo baxi worada ikko mittoholla ninke uyiniha ikkiro xaanni mine asirakkaba chaaleemmo. Hayyoole gedee timirte mini base katamu baalunkura hasiisaanke coyeeti. በቃ ትውልድ fultukki ninke jiro afi'neemmo woxe sayisi'neemmo yineemmoti dironke በቃ wona mittu anni coyiranni motorete no xa automatic makiina ninke nadda'neemmohu kaambiyo tirre motore balashshi'ro kaambiyo mitte tirre motoretenna kaambiyote yaate ተማሪ ማንና ጋሾቱ ተናባቢ ተረገባ አሁና ሞቶረ ኖኪያ ዋጉ ነው ሞቶረ ባይ ነው ከላ ንከረና ሞቶረ ከካይሳተ ሎሎ ሰላሳ ሳንከ ራይን አስና አሶትራ እኔ አሁንም በአዳር ትምህርት ቤት 100,000 ብር በግለ ሰጠዋለሁ። ከዚህ ውጭ ማለት ነው። Sidaami gede kayinni ollonke ka'ne tidhineemmo doogora mittetene hendeemmo daafira mootumma woxe qixxeessahu maganohona konne hawadi qajeelshira duucha rosiisaano waaxante nooti eela duucha dhuku laanfe nooti koye fushshate ledo tini mitte doogonna mitto buusa ikkewo daafira mootumma giddora e'e konne la'e qineessitunkero danchaho yitaata kayisa baxoommo daafiraati. Ninke honsawu kumi mangistete loosaasine rosiisaano tenne mixo aana loosoho ተሳተፋው ሎሳ yeemmota mixi'noommo yine das yaw uyinummoro maassammeemmo yinummo adhinummoro danchaho uyinummoro adhaankunni roore aannohu maassamawo yaa maganu qaali anera kayi dinoe magano noosi wo'muri konni daafira ninke konne bayicho lame coye yaa banxeemmo xa wona mootummate loosaasine qaale eo paarte e'eo widoo sumuu yiteyo ninke rosiisaano gade hattoota ikkiteyokkita ki'nenkura ninke kayinni killilete loossa qineessaano komitete miillanna woradahonna quchumaho hee'neemmori amaalama hoogummorono fokko noonsa daafira irkissao yee mitte bilooke ganabba'neemmo ninke. ትምህርተte mine kaa'linayi coye ani ko'o eela gaxarete noohu rodii'ya eela nooti ama'ya qarrise giddoonni soqqitaa oosicho kaa'layi noommoti leeltannae kaa'leemmo daafira hagiidhayi kaa'leemmo. Baalunku albino hattooho. ስለዚህ ቲዮ መድረኬ wole konni albaa noo madirake gedeeta dikkiteyo jawa madirakeeti. Tenne madirake kayinni qaxxale hendewa jawa miraafe iillishate gashshootu mitte harinsho haroommero yitaate heedhae. Qaxxalle tini አጠቃላይ ትምህርተተ ስርዓተ ፊዚካል ፋሲሊቴte አሟላe hendoomo deerra iillishate dihasaambe calla agurreemmotina isi tsifatete mini ተቋቋመ አፈጻጸሜ baala qoqqowu giddo noota gashshooteho yanna yannate ripoorte assayi woxu gambooshsheno ikko gambooshshunni loosamareno ikko ripoorte shiqayi yaate mitte tsifatete mini ተቋቋምትሮ ነው tenne haja calla ተቆጣጠርታቲ ተቋቋምትሮ ነው yitaati tenne widoonni mulla qaagishshaho asse sae hakki qaxxale kayi irko assawo manna koyinsiyote giddo በተለይ ተመሳሳይ albi shiqawo togoore kaa'linayi yinayi woyte duucha yannara kaa'linayi yinayi woyte wodaninsanna ndo shoshaqimma leellishawo manni hakku mannilla daanno. ግን sidaamu giddo la'nummoro Hawaasi katami kayinse noonke woradda giddo jajjabba baalatte gashshootu kalaqehunni salaamenni jawa jiro loosse jawa jiro kalaqidhori. ስለዚህ sidaamu giddo noo qarra tirate duucha hinge woshshineenna aanno manna calla ikkikki Hawaasi katamira babbaxxiteyo indastire noonsari jawa gawe afidheyore jawa indastire afidheyore jawa faabirika afidheyore አጠቃላይ አረቢያ ሰፈር ጀመረ አሊ አቶቴ ማራጌሽ ከተሙ giddo nooti jajjabba jajjabba kaapitaale tanqasaqqase kuri sidaamu giddo noota kaayyonni loosidhe afidhu geya isi loosidheno afidha hooggo sidaamu giddo noora እንደ አገር ኢትዮጵያ daggafate እንደ ሀገር kaa'la hasiissaa yitaati hedo no ele ስለዚህ tini xa qaxxalle loonseemmoti harinsho anqasaqqanse ha'neemmoti baalanka kisse saa hasiissa ikkiteyo paarte qennannitu gashshootu abbeyore adhitaaha ikkeho aguraa ikkikki tini gobbate guddayti maano dikkino timirte yaa gobbate umi loosi maati yiniro timirtete. ስለዚህ konni gari hara hasiissaa yitaati no. Te'ee ninke gillenke lawehunni yaw Unique Star College lawehunni Ninke afi'nummo aggaxaame kaa'lo assinanni keeshshinoommo. Lawishshaho Burru woradira Daalacha Gennete timirte mine mittetenni settete geya fanne unoommo. Fanne unoommotera xa ooso honseno sa'e xa hayyoole ma'ikeleno tawodaaddarte e'inori. Kuni ayino kaa'likki albaanni Sidaamaniti irkonni assineenna minne unoommo timirtete mineeti. Qaxxaleno babbaxxitino timirte minira maateeriyaalete digaafe assinanni keeshshinoommo. Lawishshaho Boona layinki diri timirte minira, hulettenya dereju timirte minira maateeriyaale dinonkete ooso wuxeetete ba''amaati mikiniyaati yineenna maateeriyaale dinonke anabbambeemmori dino yitaare konne qarra macciishshine layibireerete maaxxaqasha metsaafa unoommo. Xa muli barri gedenoonnino togoo keeze Daarrate woradira xa'manteenna Daarrate woradirano togonni matsaaftete digaafe assinoonni. ስለዚህ ninke yanna yannate koovidi yannano la'nummoro koovidi yannara mannu baalu mitte kifilaatera tamaara didandaa yineenna Arbegooni hayiiskuulera siminto, qorqorro babbaxxewo maateeriyaalete ginbaata huneenna hatte yannarano qarra tidhiteeti sa'eehu. Konni garinni kaa'linanni hee'noommo huneetaati noohu. Hawaasi jammare eela bansi geeshsha yanna yannate agare diru haaru diri jammaraa woyte kiramtete kaffalte tamaara dandiitaakkirira daftara, iskiriipto, boorsa uynanniiti sayinsoommohu. ስለዚህ kuriuu assinayi aqime እና huneetu rayfu hanaminke deerrinni kuriuu assinayi keeshshinoommo. ስለዚህ tini yaw ninke aqimennino dimaxxantaate afi'nummohano gudise aa hasiissanno. ምክንያቱም wona yinummowaati ane rodii tamaaraawaati hatti eelano ray ane rodii ane ama oosicho soqqite astamaadhitawaati. ስለዚህ konni gariiti la hasiissawo tiyo barri fanama laeehunni xa ninke uminke ዩኒክ ስታር ኮሌጅ su'minni በአንድ አመት አንድ ትምህርት ቤት yitaate ፕሮግራሜ ነው። ኒሮ ኒሮ amandoommo ፕሮግራሜ Girji woradira elementare timirte minate amandoommo. Hattera ninke amande bayicho rikikibe assine hee'neenna hakkuyi bayichira aggaxaame wole kaayyo daggeenna Qedaamaawit Immebeet Hookkote woradira hayiiskuule minteenna agurroommo. Xaatti pirojekte hakko gattukki killilete fayinaansete halaafichi babbaxxitewo diizayine wole loosiiseenna woxxaatete maikele loosiisate kinna darsiinsayi hee'noommo. Niro timirtete mine minnoommo yineemmohunni xa woxxaatete maikele minnammoraati iqqide. ግን xa 2015 ra xaano ninke ga'a jammartine ki'ne meseretaawe qarraati yitine baddineha uyyenke. Mitto timirtete mine Unique Star su'minni minne uneemmo. Jiro gamba assine rosu widoonni xaadayi noo qarra tire sa''ate illacha assinoha ikkasinni wole wole hedo wole bareno heedhaanke daafira wole bareno heedhaanke daafira yanna lowota horonsira dihasiroommo. Qajeelshu ledo amadaminohunni wole bareno hasaawa dandiinanni. Ogimmate fajjo fonqo ledo amadaminohunni isi fonqolu ledo amadaminohu qarri maati yinanniha ninke ninke deerrino xiinxallo assinanni hee'noommo daafira xiinxallonke shiqinsheemmoti umose dandiitino bare heedhannonke daafira hatte yannara kayisa dandiineemmori hee'rawo lowori. Kayinni yannano horonsirate konne kolleejjenke ya mitowa tatsatsafe afidhaworino ikko konni kawa heedhawonke kalaqi'neemmo tuqino ka'ne koye hee'noommori kolleejjete mikittil diinootu ledo yaw koye xaadisi'noommoha 200,000 birra irko assate qaale ateeti. ትምህርት አያራ ነው ise shiimahono jawahono baalunkura hasiisanno daafinni tamaartaa oosora bire ane anni'ya mayaanno hakkawaro ዝቅተኛ heeshshonni ኑሮ no manni maricho assa katamu zuuriyara barmeele gongo'mishawo konne waa xeerto gobba xorshi'nanni daafinni hattee waa xiiweeti mannu tadaddaraahuna mayaanno anni'ya ani barmeeleno gongo'mishummoro ooso'ya tamaarsiisireemmo yaanni manna gamba asse coyi'raana hattonni godowinni diafuunna godowinni hendoo coye baala assambirono assiniha ikkiro assiniha ikkironna fullaha ikkiro nookki daafinni በተለይ ጣቲ ኦሶ እንደ ቴክኖሎጂ አፕዴትድ የሆኑ ልጆች ናቸው። ጀኔሬሽን ኦብሴ Qaaqquullu xalanta xalanta qaaqquulli xa እድሜንኬ coyi'neemmokkire coyidha qaaqquulleetina kayi hakkuri maa assidhanno ድጋፍ ይፈልጋሉ፣ ጥሩ ትምህርት ይፈልጋሉ እና ከሀቶኒ ከጣኒ ኩታ ዶበቶ ገና ሸባዴና ዶበቶ ገና አካባቢ ራኪዮ ሎሶ ሎሳ ነው ኮኒ ላሞሶ ገና ግዶና ሀኮ ጠቃቻ ኦሶ ቶኒ ድሬኪዮሪ ቶናመቶ ድሬኪዮ ቶናመቶ ድሬኪዮ ተማርቴው ክኑ ትምህርት ተማርታ ኪድ ነውና ወማ ወማ ወተ ጋምባስ ሀሳቢ ሰይሞ አንዋ ጋምባስ ሀሳቢ ሰይሞና ሀኮኖ ጤነ ጩፋቴ ጀባ ጮጮራ የና ጉዳ ሆጋቴ አኮ ኪቶ ትምህርተ ምን ነው ቃቻዋን ለወስሬ መካየና ዲላ ለወቅመተ ከያስ አልተጣሚኔ ፋሎ ከና ተማሪ ወቅማ ወቅማ ጌ ትምህርተ ጋታ ዲላ ነው ገደ ሉቅሰተ ደና ኦሶ ትምህርተ ጋት ከእንትን ተማርቱ ጋትና ለኦሞዳፍኔ ሀኪቾ ደረጃ ሲያገሪዋ አንድ ብሎክ ስታንዳርዱ የጠበቀ ብሎክ ቃቁሉ ጋሩና አማኙ ተማርታ ገደ አኮኔ ምነከ እንትን ዶበቶጊ ገርባሞ ገርባሞ ቀበራትና ደረጃውን የጠበቀ ምት ብሎክ ምነከ እንትን አኩምና አስረከበያን ያበጠሞ ገለጤም አልበ ስርዓቱ በላሸኤና ብልጽግኑ ዳይኪኒ ስርዓቱ ህይወት ሳተራ አስተማረና ተማረ ባንዳይኪ ለውጥ ባንዳይኪ ያናት ከለቀንተ ሰ በአሉንኩ አስተማረ ነው ቁንጡጦ ማማቴዎቴ ተማረ ነው እኮ ለባቴ ሚሚቶ አንጋ ጨበጠ ነው ንንከ አንፈሙ ያነ ተማረ አኑ አሌ ዋጅነ አስተማረ ተማረ አስተማረ አኑ አሌ ዋ ኮ አስተማረ ዳጋወተ ጦቀ ምንራቴ አው ቲቸር የለከተት ዋው መረከ ጣካያኒ itatenna agate biiranna maala qixxeessirate shiqishinte gede hattoo giltsenyinete shiqinshayi shiqo shiquwa ikkiro togoo addabaabayira qaxxayinnetetenni danchu loosi loosamaa yemmotaati woreemmo isi hakkoyella yinnina hakko calla uurriyoni isi astamaare wolerichi garinni la'noyi fattanshoyi yinayita minu lede laoommero la dancha mayira olaale coodheha ikkiro dijaallate tamaarenna astamaare mittee qama'aa ikkiro ተማረና አስተማረ ሚቴ ማርቴ አጋ ikkiro ስነ ምግባረ hiikkooti heedhawo timirtete mine yinayti lende ka'ne la'nayta ikkita hakkiichino yaammora baxeemmo hakko wona sheekkitine laitto gede hakko deerri xaano eela dirrine ka'ne fattanshoommero danchaho mayra ተማረቴ yinayehu timirtete mini ayi woteno mitte ginizaabe no wole gobbarani shiima shiima laoommo wole gobbateno laoommoti noona ትምህርተ ተማርሲስራ ወቴ አኑ ማያ ተማርሲስራ ቤቶ የመንግስቴ ደሞዝ ታቶ ያ ተማርሲሳ ተማራሁ ነው ቤቱ መንግስቴ ደሞዝ እቴሙ ያ ተማራ ሎቅቴው ጎበር ማያ ተማራ ተማርሲሳ ነው መንግስቴ ደሞዝ ታቶ ያ ተማርሲሳ ሎቅቴው ጎባቶ ተማርሲሳ ወቴ ማይታ ተማርሲሳው ኡሚ ሎሶ ፈጠሬሙ ኡሚ ሎሶ ከለቀሙ ያ ተማራው ጭንቅላቴsenni umi'ya looso kalaqe wole manna kalaqamu kalaqe kae ane loosi giddo eesseemmo yaa tamaara annuno hatto yee soqqawo astamaaruno hatto taa tamaarsiissawo kalaqattoha ikkitaa tamaarsiisa looso kalaqattoha wona hayyantayanki gotti yiinona sase kume fattanneenna tonaa sasu tonaa mittu manni sa'a baado hiittoo tomaare fultawo yinayti sidaamaho እንደ ሲዳማ yaaddote በጣም ያድሳ ሀላለ ያ ነው በጣም ያድሳ አይ ኮ ፉሻያ sasu kumi tonaa mittu sa'a ikkiro woroo tamaaraano ayeooti በጣም ይዋጅሻ konne mereero no gedaawurte daggeyo እርምጃ tiwaadhino shorrino yaa dikkitiyo aneti ይቅርታስ hakko deerra ikkikkinni lende insa aanano looso loosa hasiissanno astamaarete aana looso loosa hasiissanno laankimeeshsho kayinni tuqqe soriyoha shashaho dinayina ani umi'ya gillenni shollaa kumi birre eemmo yeemmotera qaale eemmo Sidaami giddo badhe ragge ontawo diro leya diro la'niro Sidaami giddo timirtete caabbichi qasameehu betekiristaanete giddooti. Xa kayinni rosi loosira tenne taqwaame wona hendi birra fushshate mitte me'en biile lame biiliyoone shiqewo birra shiqishewona konne fushshate alba timirtete loosira laalaattu annuwanke alatta wondita illenke la'ewota maccanke macciishshitinota ilamate giddo guma abbirewota kayinse coyi'nummoro alatti wondi high school hizbe lamintiyo mitte saante federaalete mangiste duyitiyo hizbe qarxa hirtine fushsheneenna lemoo lemoo birra gibiru ledo fushshiyo timirtete loosira sidaami manni hizbe amuwu annuwu makkawo yiniro ka'a loosawo betekiristaane kayinni goxxe no Dammite ilama tamaartaa gede kayisate diuurritino. ስለዚህ mangistete gede mitte qawalera ajayi ajeenna tonnu tonaa onte ikkita betekiristaane no. Addi addi bete እምነት hakkono manni hakkono woxi hakkono hayyole millitiro lowo woxi fulaa yee ammaneemmo. Mitte timirte mine ቅድመ መደበኛ ከዜሮ እስከ ሾለቴ ዜሮተ ካይንሰ ሾለቴ geya minate woxu no Sidaamu, jiro no Sidaamu, mannu no Sidaamu, ቤተ ክርስቲያነ no Sidaamu. ቤተ ክርስቲያነ ninke sabbankeemmori agalaggalleemmori albaa uurrineemmori konne ajanda tenne hedo ninketeni adhinummoro hizbe ka'e loossawo hizbenke godowa ninke anfoommo halaaluyi massankiro woxu tikikkilete amadamiro moorraa cherchera hizbete mannu woxe daanno halaalanya mare noowa mannu woxe aanno konnira tikikkilete massangaa ikkiro timirtete loosi ninke loosooti yine loonsenummoro woxu hajoranera mitte qarra nooha dilawaa kayinni timirtete mama hee'noommo yine shiqinshoyte woxaa yee coyireemmo ikkiro mittore coyireemmo wondi high school dagginiro sidaaminyu astamaareetilla ninketi duucha nooti walu dino wole mannaati no baala iskuule adhiro hattooti yaate mageeshsha ninkera high school guddaa ooso tichinge tamaarte fulte high schoolete riqibbo yitaati dinonke ገና miqichinkera timirtete loosi raqqe de'eo annuwanke hakkeeshsha iskuule minta aqime afidhuna ninke ቅድመ መደበኛ gambene minno sidaami hizbera ille fa'nitone yiniro ይሄ ወሳኝ ነው። kuni ወሰናይ coyeeti kawa kawa qollayi coye dikkino hilliinu coyeeti heeranna hoogate coyeeti wona albaa coyiri manni coyireyo konnira tenne ikkiro ani gashshooteho cireemmoti mudhitine qodhitine ወገባችሁ የታጠቀ መብራታችሁ የበራ ይሁን ያነው ቃል gede umi quxure layinki quxure no sayikki quxure no sidaami hizbera loonse sa'neemmoti rosoho yitine mudhitiniro qodhitine uurritiniro ki'ne ammaraare heedhuro wona qaddiniqqine አይደለም ኦሮሚያ ninkeno አሳካ'neemmo ቤተ ክርስቲያንete wolqa lowoti no hizbeno ledo'ne uurrine loonseemmotaati timirte heedheennaati wongeelu konnira yennehu konnira hatte mawaaqireno woshshineenna ledo'ne uurrite ledo'ne rosu looso loossaa gede አስተያየቴሞ ninkeno ደግሞ sidaami giddo hee'noommota abiyate kiristaanaate axxanaakkartine uurrissiniro mitteen konne looso loossaa gede farshaino manni gambaanno gede ninkeno mawaaqirete woshshitine axxanaakkarate looso loossiniro dancha yemmo mangiste timirtete minira wortawo ammaraare timirtete minira wortaata adarate la'o muyise ledo daggo muyu ledo daa hogguro mittu gawazichi daye timirtete mine biirote xoniro hakkoye guuta assinayi muyu ledo dagguro kayinni ምንም ነገር fulaawuri dino timirtete mine loosaahu muyuyi dayiro ammaraare ikke sidaaminke ille fa'neyoha ikkanno fidale kiiriyo manna abbate konni daafira ninke maganu mitore anganke woreyo manni mangiste woshshitawo doogora baala mangiste riqiwatenni gonnete uurrineemmo galateemmo. Kuni coyi wona kayissininte gede duuchu manni kayisinte gede ilamate hajooti baalunku halammenni konne coye assakka'neemmo wona mayira ajishire dawommo yee gaabboommo xeise dawommo mixi'noommonni boco qannasoommona hedummo woyte kageeshshi manninni minantiyo rosi minna xa kiireemmo woyte baalanta borreesse kae kiireemmo woyte maa xeisirummo yoommona xe'iyoteno digaabbinayi taye xeellineemmota taye xeellineemmolla aanno heeri geeshsha hige ninke daafurre uurrineemmori dino haaranna loosu iima hosiisa dihongeemmo kuyi daafira kawiicho leelliyo manninna qaale eo manni tini mixi'nummoti mixonke በተለይም ፊዚካሌ ግንባታ ገናባ'ne hakkaanni ba'eyore doofaariyore haaroonsine ka'neentinni rosu minnanke rosatenna rosiisate injiitiyota assate widoonni amandoommo mixo dancha deerra iilla dandiitawotanna gafu kuni hananfayi hee'noommohu Unetim Sidaami rosira haaroo'ma abbawo gede lowo geeshsha imnatete galtiyoeti. Xa techo wona yuummonte gede faffo maati ise ruukko maati yitawota hasaambe ka'neentinni looso mixi'ne fullammoraati. Looso kayitiyo hanafa dandiinoommo. Kuni hanafa dandiinummo loosi kuyi garinni calla uurraaha dikkiyo. Xa ka'unte gede hala'lado loosire galiyo manni, dadda'le galiyo manni, Sidaama lophiyo manni hala'ladu manni no. Woshshineennano daa hoogiha ikkiro minira marreemmo yaanneemmo giweennalla agurreemmo. Sidaama Sidaami baatto kaayyo dibushshiyo ajayi ajeenna woxe uyite daffayo hige isi woxe afi'reeti loosi'rayi noohu. Kaayyo dibushshiyo. Loosi'riyorichi dimulqamiyo, dibaiyo. Ayirrissiyo. Kuyi daafira Sidaami roso gatisate, Sidaami qaaqquulle kaa'late halami yine ka'neentinni woshshineenna daannokkihano xa'mineemmo. Giwiwa hoongella agurreemmo. Tini hananfayi hee'noommoti mitto barra hanafante mitteegge uurritawota dikkitino. Mitteenge hananfe ka'neentinni sufantino irkonni Sidaami giddo rosu looso soorrineemmo yitaate. Su'miseno Tehaaddiso yitawo garinniiti sayyamate wo'naalloommo. Kuyi daafira tini hala'litayi hadheenna soorramino rosu amanyoote kalanqe Sidaama baala, Sidaami ilama ikkadonna heewisamaancho soodinku duuchunku coyidhinintenni gede hattoota assate amandoommo mixo ikkitino daafira gooffukki uurrineemmota dikkitino. Ilamate taraabbayi sa'awo pirogiraameeti tini ikkitawo yine ka'neentinni hendeemmo. Togoo harinshonni coyi soorramawo. Kuni gafu fulikkinni ninkerano fooliishsho dinonke. Baalunku xa yaandeemmore dirrisa dandiinoommo. Ki'newa iilliyo millaashe qoltinoyi mitte addaraashera baala gamba assa dandiinannikki daafira ikkinnina woluno dayiro togootilla rosu coyi kakkayisaahu. Xaa geeshsha attendaanse daa'noyi mannu soodo ei gedeenni no. Tini rosoho mageeshshi geeshsha hixamanya nooro leellishaa ikkino daafira tini hixamanya heedhu geeshsha ninke gashshootu gede massagaanote gede konne coye massange ka'neentinni wona ayirradu paartete sooreessi yiintenni gede jeefo iillishate ninke widoonni qodhineeti ka'noommo. Kuyi daafira badhera hingeemmokkitaati kawaanni qole xawisa hasireemmo. Tini kuyi garinni irko heedhaa woyte wole tekinikaali loonsayi coyi ninkewi agarrayihu lowohu noota ammanneemmo. Rosiisaanote dhukinna kakkao rooru didhukaho bemeseratu kakkaote. Kakkaote mitiimma no geeshsha dhuku mamiichii daanno? Mannu asseemmo yiiro assa dandaannokkirichi dino. Mannaho Maganu uyinoti ikkadimmanna wolqa dhuku lii'lu jawaho. Asseemmo yiiro assa dandaanno dhuka Maganu uyino. Hattee horonsi'rate iimaati mitiimma no. Hattee horonsi'ra dandiitanno gede rosiisaanonke kakkayinseemmo, irkisa dandiinanni doogo baalantenni irkinseemmo. Kuni su'mi kayi fokkote rosiisaanote. Fokkote. Ikkadimmayire kayinsanni woyite fonqolante rosiissawo rosi daninni ubbiyo yinanni woyite kuni su'mi fokko ikkara dandaanno. Hasiisawo. Saala ikkara hasiisawo. Tini soorrama hasiissawo. Kayi tenne yineemmo woyite Sidaami giddo daggewo soorrora, Sidaami giddo rosse ka'eentinni ilama tewo iillitawo darga iillitawo gede assitewori tenne rosiisaanooti. Hakkoye hambe dikkiyo. Hatti ammannoyete. Baalanka dikkiyo ikkadimmate mitiimma no yinanni woyte. Kakkaooshshu mitiimma no yinanni woyteno baalanka yaa dikkiyo. Bandayi hara hasiissawo, bande ka'neentinni irkisa hasiissawo irkinsayi, cee'me kaeentinni ka'aakkiha xa'minayi, xa'mamooshshu akata kalanqayi, Hakkuyi garinni taashshinay kayinni ilamate iima mitiimma kalaqantannokki gede, heewisaanchimmate mitiimma kalaqantannokki gede assate looso seekkine ka'neentinni loosa hasiissanke yitaataati kayisa hasireemmo. Anfeennano anfikkinni kakka'ine ka'ineentinni hala'lado looso loossinoyiri heedhinoyiri, rosu mine mintinoyiri, uduunne irkissinayiri anfoyikki garino anfannano loossinayiri lowo geya galatu hasiisaa'nereeti. Tini woleho rosicho ikkitawo. Tewo ninke hananfayi hee'noommoha mannu wolqanni rosu mine minnoo yine ka'neentinni kakka'nayi hee'noommo kakkaooshshira balaxxine ka'ineentinni heddinenna qaaffine assitinoyi loosi lowo geeshsha rosicho adhinayiho. Tini baalahono kakkaooshshe kalaqqawo yineeti hendeemmohu. Tayixera mixi'nummoti mixonke jeeffaata ikkitinota leellishaari no. Tini mixo garuyi darga gantawo gede kayinni kowiicho tewo hee'noommori uminke qaale e'ne ka'neentinni gundoommo yaa dikkino. Ko coye halashshinayiti ha'neemmohu. Daddalaanonke dureeyyenke kowiicho tewo beeqqitinotanna gobbaanni gattinotano wole kakkayisse ka'eentinni kulte xawisse beeqqite ka'eentinni koyisa dandiitawota komite assine ka'neentinni uurrisanke digattawo. Deerra deerraho heedhawoti massagaano kowiicho leeltinoti massaggawore ikkansa digattawo. Kuyi daafira kuni coyi mitto wido calla amande ha'neemmoha ikkikkinni duuchanka wido amande duuchanta daga kakkayinse ka'neentinni tenne xuxxulo wona yineemmeta shiimicco ikkikkinni hala'lado looso tayixe loonse rosuyita kaonna haaroo'ma hananfeemmo dironna hatteeno xawinseemmo diro bareende'ne lowo geya baxissinonke. Lamu sasu agani giddo yitine ka'inentinni kayissinanni woyite lowo geeshsha hagiidhinoommo. Tini ninke konne diro gundeemmo yine ka'neentinni amandoommote wonati xawinseemmoti lame bixxille lee miliyoone birrinni loonseemmo yineemme loosina ki'ne kayinni harancho yanna giddo guda dandiitinayita leellishshinonke daafira lowo geeshsha rosu biiro gede galata noonkehu. Deerra deerraho heedhawo massagaano garuyi massagge ka'eentinni konne looso jeefissawo yineeti hendeemmo. Hayyoolee ledo amadisiisanteenna ka'ino xa'mo lainohunni qarru noo daafiraati. Yawu mootimmate iima calla irkidhinota pirojekte ikkitino daafira roorinni xa hattoo kaayyo quchummate akkawaawera afi'ra dandiitinokkita eelinni ooso abbiniro yinanni kaiminniiti hatto badate mokkorroyihu ikkinnina oosomma baalanti oosonkeeti mamiichono nooti. Kayi qarru baasiyowa sao irkinso yinanni kaiminniitina hatti hiitto ikkitawo albillicho yitaati yawu dhukinke ledo xa afi'ne lawishshu gede togooti wona yineemmoti Sidaamu rosi taaddiso fendine ka'neentinni uurrinseemmoti hatti qoatenke jawaata ikkiteenna ikkado woxe afi'ne ka'neentinni hayyoole gedeeta wole rosi minna halashshine ha'nummoro kawii sayinse ka'neentinni haara dandiineemmo dhukinke lexxayi lexxayi harawo. Xa haara dandiineemmo xibbe ikkitawonna hakkeeshsha ikkitawo 12 fonqolante ka'neentinni fultute dargaatilla xa ha'nayi hee'noyihu. Halashshine harate injo duyitiyo. Tini kayi baalunku halammenni togoo roso baalunkunni wolqanke xaadinse gamba assine ka'neentinni ha'neemmo harinsho giddoonni hattoorichino hala'layi Sidaamu giddo ilama qajeela ikkitayi fullahaano batidhayi hadhawonke injo kalaqate lowo geeshsha ninke widoo qixxaawootawo. Waannu coyi halamatella mittimmatenni assa dandiineemmokkiri nookki daafira yitawate. Kayinni qaru alaaminke dihayyoole gedeeta batisate. Baalanta rosi minnanke hayyoole gedeeta assate. Baalanta rosi minnanke Sidaama noota hayyoole gedeeta assa qara coyiti. Hattoota assineemmo woyite hayyoole gedeeti xaano tini xa amandoyi alaama ontu diri giddo assaakka aa yinoyiha assaakka aa woyite tenne marichooti gatinkeri yitaata sayintistoota kalaqa dandiitaata hiwu fulla tenne gordu xiinxalloyi jawaattara hasi'neemmo xe'ne noonkewa la'ne ka'neentinni hattoo rosi minnano amade haranke digattawo kuyi ka'ira. Oromiyu tomokkirono leellishshaate hattoote. Lawishshu gede xibbe modele rosi minnaati loossiyohu. Galle ronsayita lamala loossiyo insa. Ninkera kayi noonketi mittete. Afi'nummo injonni hattooreno halashsha kayinni hiikkaanniiti ogimma xe'e noohu heewisaanchimmanke ajje noohu mamaanniiti yaannorichira dawaro qoltawtaati assinayi ha'neemmohu. Qara giwenke kayinni baalanti rosi minnanke ikkadda ooso heewisamaano ooso kalaqa dandiitawota ikkitawo gede assate ikkitewota seekkine ka'neentinni anfummoha ikkiro danchaho yitaataati kayisa hasireemmohu. Wole tekinikaali loonseemme hajubba ki'newa abbine ka'neentinni qarrisa dihasi'noommo. Ninke sekiterete gede umonke dandiine ka'neentinni dandiissine harinseemmota ikkitewotanna ki'newa shiqqewoti qalxitewonketanna halamme ka'neentinni tidha hasiissanno hajubbaatina wole rosu lifinxera rosu sekitere sekiterete gede loosawo loosawo loosi hakku kaajje qaxxalawo gede murci'ne ka'noommotanna loonsayi hee'noommota xawisateeti. Galateemmo. Ilamate gede heewisamaancho ilama kalaqate baalunku dilaalanke fullo yitawo gedii hasatto mannu wodani giddo nootaati techo laa dandiinoommohu. Togo yineemmo woteno harancho yanna giddo woshshineenna dayihu baalu afi'rinore asseeti higaa noohu. Hakkii saeenna mannu giddo noo laalano jawate. Konni gari badhe qoltineno halashshitine baalanta Sidaami dagano ikko Sidaama baxannoha Sidaama horonsi'rannoha beeqqaancho assiniha ikkiro shiqqino mixo shotu gari jeefisa dandiinannite tawoti minunni hala'lite shiqqano. Ani tini lao garaholla tawoti nooe. Roso sa'nori mitte ilama jawaata assaarino mitte ilama laafa assaarino dino. Rosiyokki manni daddaleno afiro huuccireno afiro afiriyoha alba qole harisirateno qarramanno. Kayi ajo batiro fidale afiehu masaalao fafise la'ao borreessao taje amaxxao towaxxateno surre hala'lao. Hakkii sa'neenna wole wole fuulinnino ha'nanni harinshonni ronso qansichi qaete calla digatao duuchawa eate heewisamate wolqa dhuku lexxawo daafira ollaahono ikko hakkii fafe gobbate deerrino gobbate gobbaanino heewisamaancho lekka tidhiyoha heewisamateno wolqa afiriha ikka daafira rosu doorshu dinoo hajooti. Wole doo kayinni anfoommorella hendeemmo woteeti coye baatto leeltaankehuna gobba soorrantanna dianfayi. Soorranteenna badhe qole la'nanni woteetilla coyi leellaahu. Gobba soorrantanna yineemmo wote heeshsho hee'nanni gari horonsi'nanni gari ikkinanni gari baaluri anfookki gari soorramaa. Xa anfummokki soorrote giddora e'noommo. Tekinolooje horonsi'neemmore ikkinoommo. Hawaasa qooxeessinkera fanfe ha'nummokki fooqqa loosantaano. Fooqqate giddo noore iille adhate liftete yinanni doogo hara gidde ikkita. Lifte nafa hakkira massitawote hatte kiirooti yaanno anabbawe. Kiiro hattee godowisera iima worroyi kiiro lae qase masse''e haadhe yee hajaccate rosu egennonni jawaata giddete. Industirete dillicho hinge ha'nanni hee'noommoti mannaho dileelta. Faabirikka hala'lita hadha. Gobbanke hattoo ikkita soorranta hadha. Hawaasi katamira minantino industirete paarke callate sajjoo kume saiyo mangistete loosaasine woyim faabiriku loosaasine. Sajjoo kume saiyo manni faabirikaho mare buddeena itihu difidale kiirrokkiha ikkiiti. Fidale kiirroha ikkiyo daafira fidale kiirro manni giddo sajjuu kumi mittu faabirikira woyim paarkete giddo buddeena afira dandiyo. Ga'a kawii sa'e hala'litaano faabirikka daggaa woteno fidale kiirro manni hasidha. Fidale calla kayi kiirroha ikkikki lifxa ikkiyoha hakku faabiriki loosawo loosi daninni ogumma kalaqiriyoha burri yee faabirikahono tirfe abbaawoha hattoo hattoo hasidhawo daafira lawishshu shota gede xawisate fidale kiiriyoha yaanoommona xa fidale kiirrayiwa sae coyi egenno fidalete widoo qole egenno kalaqirino. Yanna hasidhaarira e'e quxame gorrosama dandawo manna hasidhaano yannara xa hee'noommo. Mitu mitu xa hatto ikkina hee'noommota gobba hatto ikkitaa noota hakka hinge ha'na hee'noyeta hegerseyokkihu hee'ra. Kawii kae rose fulloha mootimma diqaxartiyona ise massi'nara ronsayi yaannohu hakkono koyeno cooranna macciishshinanni. Di mootimmate qaxarammaraati ronsayihu. Diroseemmo yaannohu ille hoccote usudhinohalla ikkawo shiima yanna gedenso lae afaakkiha hatti gedensoo daggaano ikkito gorrossaakkiha barre fa'nante heedheenna qanse fannaawa have gobba ingilaallaaha ikka. Hattoo ilama ikkitawokki gede annu ama daga dagoomu gede rosu iima jawa illacha tunge rosu tewono xagichoho berono xagichoho ga'ano xagicho ikkaata anfe heewisantawo ilama fultawu heeshshose woyyeessidhawotanna qeeltawota yannate ledo hadhawo ilama fultaahu rosunni ille fa'nitaa ikkeyota baalunku ammanne oosonke qaxaranto hooggo rosiisiralla hasiissawo. Rosiisirate harinsho giddo oosote dhuka kalaqalla hasiissawo. Dhuka kalanqara kalanqoyi injo rosu mineeti. Rosu mini kayinni hatteera biifinoha qiniinoha dhuka kalaqaaha ikka hasiissawo. Rosu mine noo rosiisaano dhuka kalaqqawo gedii rosiisaano ikka hasiissawo. Oosichino kayi kalanqoyi dhuka adhe dhuka assire isi doo agarrayire wonshire jawaata ilama ikke fula agarrayi. Tenneeti loonsaa hee'noommoti loonsaa dangoyi yanna giddo noore la'neemmo wote woyite qiidaa woyite iibbaa dayino rosu coyi Sidaami giddo. Dancha gede loonsoyi yannara afi'noyi guminni Sidaami dagate gedeno tewo haxo gotti yiino. Amadooshshu baqe baeenna shalaqqewo yannara kalaqamaa noohu umosi dandiinokki qansichi heewisamate dhuka afi'rinokkihu yawaawula gede ikkaano qansichino kalaqamanna la'nayi. Hakku ikkaaho heewisama hoongo daafira hexxo mudhaaho heewisama hoongo daafira loosire afi'rino manchira hakkore oo findige hunaare ma'laaho salaamenna ga'labbo heedhawokki gede halchaaho dagateno qawuse ikkaaho. Togoo ilama mannu hakka hige haraahu roorenkanni wole doogoonni qiniiticho hoogiro ikkewo daafira wole doogo injo afi'rinoha heeshshotenna heerate tasfa assaaha dancha kaayyo albaa leeltawosi assate ikkadimma afira wossanye ikkitewo daafira tenne amadooshshe hunneenna xa heewisantaa ooso fixxine la'nayi wote Sidaaminni yuniversite nafa e'awota mittu bikkaanchi gede assine la'niro xa dangeennoomo deerri lowonta henxeffitiyote yaanno soodo shiqeenna la'noommo. Kuni mamii dayinoho yineemmo wote koye mitte kifile kiirara albaanni jammare feeffate daate iima noo laanfe goodidhaa xaa geya iilliteyota deeru deeruno dhaawante taalteyokkita leellishawo gari corante daggeyo gattooti togo assiteyoti tenne baala tidhate hiitto ha'noyya tawota malloyi malloyeta soodo shiqeena la'ini garinni eela qaaqquulle shuqunne tawoti wona mitu mitu manni mashalaqqe gobbateno gobbate gobbaano afi'reehu kalaqire egennonni dhaamaoti dese'ene hajo dikkitiyo konni garinni daaimu roso ille fa'ne hakko anga tidhe surre shiima giya jaware duqqa dandiitawo gede feeffate nabbawa rose shota shotare hakko salaxxane daanno gede assate hajo ha'nayi hayyo giddo mitte jawa hayyooti. Tennera ikkitawo rosi minnatto injo afidheyota qaaqquulleho daaimaho ikkitaata mittu olliira mitte minno neexaninke ka'na hee'noommo. Coyi kayi gedenso marre marreniro dihattooti. Mitte qabalera mitte qaaqquullu rosi minneenna qaaqquullu sasu dirihu shoolu dirihu xa koye qachaho መዋዕለ ሕፃናት teneenna anga amande massi'ne eessi'neemmo gediihu qabalete mereershira mitte minnoyetera hiikkinna hiikkii qaccenni kae limaati budunete mare isi hare isi hige afaano dikkeeho xa ee kae rosona hee'noommo. Aadduno massaaha ikkiro masseno adhateno mule ikkeho qaaqquulle mule ikkeho darga masse eessira hasirawo daafira kuni loosi xa yineemmo gari callu fullayiha ikkikkinni xa yineemmo gari hananfo mitte mitte tuqinsummo gedensoonni hattee laeyo manni limaati budunesinni ollaa ollaaho mereersaa darga hattee beetekiristaane eao manni woy hakko masgiida eao manni gamba yee qaaqquulles rosiisiraawanna masse wodhaawa ille fa'naawa ollaa ollaaho halashshaa haraatino ga'ara faasho ikkitawota ammanneemmo kaimalla kunni gari ka'no noommo hatto assine hakko rosiissawo rosiisaanono qajeelshine ikkado assine uulla qunxe ka'niro be'e yaannokki qaaqquulle aleenni agartawo rosono rahe adhannohanna heewisamaaha ikkawota xiinxallo leellishshiyo daafiraati. Kawii ka'neemmo ki'neno ka agarahona qote'ne urneemmo tinoyi hakkii saeo rosi danano la'neemmo wote rosu minna rosanna rosiisate harinshora lowota hagiirsiissiyota ikkitiyokkita soodo misilete iima Baalunku la'noommo. Xa tenne rosi mini giddooti qaaqquullu hagiidhe rose surre fa'ne ga'ara ikkaa ikke fulaahu yaannotano mitu taajjaamboommo. Yitinayti garaho gedi ledo soorrino yinanni hee'noommo. Mootimmate gede hakkoye baala xa noo mootimma calla soorrite diaffanno. Rosu mini dagaho, rosiisaahu dagate ilaati, daga baalanti halantara hasiisaahu, dagate giddo minaalbaat albinsoommori, woxe afi'noommori, egenno afi'noommori, dagano coo'ne kakkaanse ammanchinsheemmori, gambanella torbino noommo ikkina ninke callu loonse gundeemmore di-ikkino. Ikkollana kayi hala'lado Sidaami daga annimmatenni konne coye beeqqitara hasiisawo. Beeqqitaata ikkitinotano ki'ne iima la'noommo. Hagiirrunni diafidhinoyi daafira calla mitu xee hee'reennanni tenne sa'nori mayi no yitine mudhitineeti afidhiniha tugginanni heedhinoyihu. Togoo qurxanyimma baalanta Sidaami daga giddo heedhalla yine hendeemmo. Hakko garinnino wo'munku Sidaami qansichiwa marre iillineemmo. Amma'note uurrinshubbano tennera albisimma qeechansa fultara hasiisawo. Hakko mine noo manna gamba assite mannu wolqa utu bikka fushshira dandiiro corrayi wote jiro ikkawo daafira ko gari milli assa hasiissawo. Tenneno uminsa doogonni gamba assine hasaawisa xa'mawo. Deerru deerru noo bissa jeefissaaha ikkawo. Dureeyyeno Sidaami giddo loosse afidhewoti Sidaami gobbaano nooti wona qaagissininke garinni gamba assinummoro lowo wolqaati. Gambano yitawolla gibbawo mikiniyaatino dino. Konni gari halashshine ha'neemmo yitawotino. Mangistete massagaano la'ini gede uminsa iima wossa'nite ka'ino. Mittu agani damooza birru lemoo mileene xe'inokkiha massagaano calla fushshitawo gede qaale e'ino. Kuni jawa lawishshaati. Konne coye annimmate massagge soorro abbate murattinotaati leellishaahu. Kayinni mangistete loosaasineno ajo batirona heeshshote ooltono noota anfummorono kawii saeori dinona. Uminke qaaqquullira assi'nanni hee'noommoreeti. Ge manchu mine ooso amaxxe noohuna oososi marte e'ahu togoo minnaatina umisira qahaahu nookki daafira wolqa utu bikkinni hasaambanni wote baalunku qinaawaalla yine hendeemmo. Rosiisaanote maabarino tenne assate gamba yine bare kalanqella hasaambo. Ninkeno kowiicho uminke ammannoommo. Maabaru gede uminkeema wossa'ne mitte bilooke minneemmo yinoommo. Miillanke kayinni kalanqayi barera ledo hasaawinse ammanchiinsheemmo yitawota adhino gari lowo geya danchaho. Ledolla halame loosate hasiissawoti. Kunni gari baalunku qaccera hingummokki loonsumma ikkiro amandoommo mixo tasaakka'awote. Tenne mixo baatto kisiisate mittu diri giddo loonse gundayita ikkitino daafira xa teyo jammarroommo iibbabbo callate ha'nummoro boco ikkaahu leewu agani kawa loonsayihu xa koye mittu agani giddo woxuno jirono gamba yite gooffawo. Hakkuyinni lee agana loonseemmo. Wona uynummorino guxxinummo yineemmoha leewu agani giddo xaano loonse afi'neemmohu qaxxalleemmolla. Konni gari ha'nanni diro amandoya diro gunda daanno diro wole lenda Sidaama yini Singaapoore assa qallaala. Baalunku halammummoro xa'na hee'noyi garino amando hee'noyi garino faayya ikkino daafira kunni ledo jawaante baalunku ha'nolla yaanni dagginoehunni hatattamuno ikkiro kayi dagate lawishsha ikkawo gari woluno ninke la'ine harunsenke yaannoha mootimma woshshitino woshshattora dancha tumo qoltinoe daafira baalanka hedo aateeno uyinoe hedo sumuu yaateeno afidhinoeha taassine aateeno qeecha'ne fultinire baala Sidaami daga su'minna gashshootinke su'minni galatammo'nera hasi'reemmo. Konne hasaawa kunni gari xaphi assineemmo.